Nuevo mall aquí en la ciudad de Zamboanga, el SM City Mimpro, finalmente ya abrirá na público este día. Pero siguiendo na abrida del mencionado mall este día, mas tiene amenaza de enfermedad de coronavirus disease 2019, no hay este queda razón para el mga vivientes quien ta aspira y very excited anda na mencionado mall el hindi pursigi anda na lugar. Ese por causa visible ng mga video footages, kaya pwede saka el news team del media con el largor del pila del mga vivientes quien quiere entra na SM City Mimpro. El largor del pila visible kaya alcanza na Campaner Street desde na main entrance. Por causa con el montonadas de mga vivientes, hindi pwede evita que cuantos de estos hindi más ta observa el propio social distancing y también por causa na grande número de mga vivientes quien quiere entrar adentro del mall, visible que no hay más puede sanggay muy bien el mga guardia con el mga vivientes de entrada na entrance por causa ya acaba estos rimpuha con el glass door del mall. Pero con el montón de mga vivientes ya causa también este pesao andanza de tráfico na lugar. Este mga tiempo ta está cuestionable si pakimodo el mga autoridad ta implementar el cuida con aquellos mga visible que ta viola con el COVID-19 health protocols. Mientras tanto, para na mas reciente update alina SM City Mimpro, na linya mga kapartners, manhunto ka naton si partner Joseph Sosobrado. Partner, taas pa siyempre ang pila? Partner? Ya pwede na, na linya si partner Joseph. Baka ta sige mampila si partner Joseph. Partner, gapila ka diha? Hello, hello partner. Partner, buenas tardes contigo. Claro ya tú. Sí, buenas partner. Delante partner, ya pwede kita ki mira por el mga vivientes kenta magkabakigir ket entra por este nuevo abrida mall. Sí. Ya que dagat ben nilatukan at kaya na kampaner mugan po sa ya delante. Pero partner visible kay din poco elanggat el kentanda partner. Ya liga kita delante sa pasada alas 4, alas 4 partner. Ese area napakadesi partner hasta liga para na punta. Pero ya decidi el management del mall abri para nang mabibientes el second gate. Akilala na punta partner. Aka cerca na un TV and radio station? Sí, akil laki ng floor partner del adelante del Chowking. Ah, okay. Akil alya, ya abri ka alya partner, alya pa sa los demás mga gente el ken quiere entra na mo. Ya dos partner. Linya akil del dalde alya na costa uno razón para un rato lang sila, ya pwede entra dentro partner. El cosa kita kaya pwede nota kay takil mga pulis, takil mga traffic enforcer, sila itabihila ko ng seguridad. Strictamente partner, implementa sila ko ng jaywalking policy. Okay. Kaya pasa ko ng area, traves na hindi na pedestrian lane partner, siguro ese partner citation ticket na yun. Amo sa la cosa sila ta mga pulis, kaya tabla kita ko ng mga vivientes, and I endere sa akin na mall, numan, unde-unde lang travesa. At sigura, travesa ustedes, alin na pedestrian lane para hindi ko ng ustedes man issue citation. Y también, usagat partner el face shield, face mask, observa firme el social distancing. Di manade partner, nailang kita sabi si kanto ya todo ya pwede man issue citation ticket and daton mga pulis. Kaya di manade akong kanya pwede man issue, por causa ko na sa kanya mga health protocol kaya hindi sila ta kumpli partner. Ara pa de ese parte ta pwede tumira ahora es el adelante na mall. Okay. Hindi kami kumuntinantes ali adelante tres filas ali. Pero ara uno era partner. Patita rin po ya sila con el puerta partner. Ara imbonamente ya. Ara imbonamente ya partner. Online niya lang el cosa kita i-observa partner. Si anda ustedes na mall kung daton mga vivientes es el cuando aton la ayuda kanila partner. Libaya ballpen. Libaya ballpen kay ballpen. Mientras napila sila partner, tiene guardia tandibo tan servit kanila form. Ah, okay. Yeah, kadali kanila form. So tampila sila partner mampil abyase para siliga siya dentro na gate, alya mismo na entrance. Dale lang. Kaya ko na kanila pa. Isabi pasa sila na scanner, thermal scanner, pwede sila entra diretso partner. Then, partner, kaya tagal mga bihikulo ta entra na mall? Este ara partner ang tinutular ko pila. Ah, ese mga bihikulo ta entra na parking area. Oh, manada na siya. Kaya okay. Pinapunta entra. So largo sila pila partner, pero bueno natin ara ang buko minorawele. Atakya lang yan eh. Pero ara made, kaya dali kundi ko miredenantes, kaya poko lang. Mira to ara, partner. Kami na di manade kami. Kay pabulbida na partner, 5:08 ya in the afternoon, ya kabayal office hours. Pati holiday también aura for the government office. Oh. Holiday tan aura. So manada ken an refresca no mall kay por causa sa to nuevo aircon, bien frío. Sí. I-observa lang, demanada na pila din antes brother. Pero si tasalihin na exit gate, tuko naman tasalihin ni karga. Nayan, walang pasya-pasyagaan ay mira el forma, kosal mga abierto. Sige, el debe get partner de ase dato ng vivientes para pwede kita ipita. No vaya partner na junto dato ng mga pila kina siya positive. Amo de verasan siya partner. Debe get partner aware kita pirmi acerca con ese partner mas tasubil dato kaso de enfermedad de COVID-19. Sinenang ko sa atin na mall, may sa kumpra importante no may lang anda. Igual naman de frio aircon. Ang dina para pwede tayo kita. Hindi pandala suka na si adentro partner. Partner Joseph. Si, partner. Si. Esa rata mira kita, amos nel entrance na La Purísima. Akal enantes ya mira kita otro video, ya pwede kita mira na social media. Ta rimpuhaya el mga gente con el puerta. Este taliar ta mira kami na screen partner. Onde este partner puerta, akal este entrance aquí na Campaner o aquí na La Purísima? Aquí siyempre na La Purísima partner, pero alyan na onde ta entra el mga the parking area. Al na parking entrance este. Okay. The parking area. Sino man alyan partner? Ese mga vehikulo harap entra partner para alias eh. Okay. El mga hindi alyan doon. Hindi na. Ya puede ba sabi partner cuando taman rimpuan alya cosecha na intervention al mga police o law enforcers talya na area akal mga tiempo? Pakidiaton LCC Police Director mismo, Colonel Rex Melmar Reyes partner, el yadali orden kay hindi kontrol na kat debel mga gwardiya. Debel mga gwardiya partner, mandagat mga pila duma kanila man tumpok na gate. Okay. Na entrance. Ang pila gayon observe social distancing. Kaya hindi ko na hindi kumpli ko na sa social distancing insigida sa man issue sa station ticket para umuleksyon tayo sa kanila partner para sige sila kung health protocol tayo partner. Partner, tiene ba ya report? Si tiene, de veras ang partner. Tiene ba ya iriba, ya sintiduele, or cosa ba na trungkusan liya sosidende natin partner? Tiene ba ya legal report contigo? So far partner, nakita receive kay tiene Kenya Balda, tiene Kenya ko Kenya Liba Corena doktor, kay tiene ko sa sinti por kaso kay garamusan de dante. Imbonamente lang mal partner, pero sabi pa kita si mañana ay asigon gani partner, hindi broma el cosa eso se dante, el frame del glass ale partner yatiko por kaso. El cosa partner el frame del aluminum frame. Aha. El frame amo kay yatiko kel partner por causa ya no pwede lang at kita ya entrada dentro partner kay prevent ka na to man entra ya. Pero tiene ka na tong kanya informa yan disalign el frame por kaso mga yakabarimpuhan mga gente partner. Doon na sila pwede man maintain, pwede gat man hold, no? Oo. El di ato na li partner, por eso ito pregunta nante, durante kal ora tarimpuha, ya mention na to mucho man ang perimeter mga police, law enforcers, puwera con el guardia del mall, akal tiempo kundo rimpuha, nguay ali cerca na area mga police or tiene ba direct intervention akal mismo oras eh? El mga pulis kasi partner, apuera lang kina highway. Ah, okay. El guardia lang todo talio. Guardia lang sila lang katalya partner. Por eso, cuando sucede que le antes enseguida el city police director ya entra derecho ya partner junto con otro mga pulis ya dali orden. Kaya ang debe implementa para kasi authority sila partner mall. So, manda ka sila implement el social distancing. Correct. Okay. So partner, ito kay ito ta sakal police beat di ato na mismo Central Police, no? Cosa el mag-aviso para na maga siguiente dia kay ta continual operations del mencionado mall. Este partner el cosa kana ato niya man yang kwento na natin si Colonel Rixmel Reyes partner. Informa, mira to partner. Y a través de era para que aquel el que regat informa el de aton mga pulis, el sa mga City Police Office que no matravesa donde no hay linya. No hay pedestrian lane. Ay si Mambanga o si Kausaman, Kausaman sucede kanila aki partner, no hay get kolabot ali vehikulo kay yata prohibit travesa hindi na pedestrian lane. Okay. Ayan din ante partner, under cathedral tiene la pedestrian lane or aquí na agriculture tiene también ese camino el pwede sila travesa para pwede sila entra na mall, pampilaan na sila, sige sila kung pila imudamente, observa ko ng social distancing, con pasensya mampila para pwede entra dentro imudamente, partner. Okay. So, ojalá mañana, partner, que como este día, primer día este, ya, el otro ali, first hand experience nila, wala pwede sila mas man improve mañana el habla sila manera o mekanismo kay impone el mencionado management del mall na mismo entrada del mga customers. Alright. Di partner, kay din natin sa aga partner, ya mira este area partner ng Guardia, SE. Tres ese pila partner. No hay ese plastic barrier allí. Pila si tres, el pila, mampila le como mambira-bira pa ele partner, hasta poder entra dentro. Yamanda ko na si el City Police Director kahit tantumpok kat ali partner. Hindi ka pwede observe social distancing. Yamanda li kita, yamanda si single file lang. Sige na largo til pila, manda entra sa alya na site para impunamente todo puede entra. Y también libagat ballpen partner para pwede sila mag-fill up yung form que tan distribute. So as of this time partner, abierto ya todo el entrance Campaner and La Purísima. El La Purísima lang todo partner, el Campaner no hay pa. Okay. Para sabi mga kento wika nato na ora. La Purísima lang todo, kung pasensya lang sila mampila, lumagat mang kaliente kabesa kay exactamente sa check ya. El chequeada si partner na mga viviendas, na mga bag, manual. Manual ang partner. Oh, no hay pa sila x-ray machine partner. Igual akalala na Unlaw Mall. Sí, no hay pa partner. Como manual pa eh. Sando stick sa check ya con el bag. Pero akal sa ng Unlaw Mall, diretso to entra, man pasan x-ray mudamente. So, tatakbo ko pila, kung pasensya lang at mga vivientes, para también pwede sila entrar mudamente sa mall partner. Okay, partner. O, di na partner, la mas reciente update, akin na Bilao, reporting live de La Purísima Street, Joseph Sosobrado, 105.9, Media Solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.